Алыхуызон ирд дидинджытӕ, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Кадиты Зӕлинӕйы зӕххы хайыл рӕзынц 30 хуызы дидинджытӕ, черри, пъамидортӕ, руккола, базилик. Ӕрвылбон сӕм сылгоймаг удуӕлдайӕ зилы, ныр зӕххы куыст кӕны ӕхсӕз азӕй фылдӕр. Ӕмӕ ӕнӕцӕхӕрадонӕй йӕ цард абон дӕр нал уыны. Хорз тыллӕг ын куыд бантыст сымбырд кӕнын, уый Зӕлинӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Вот это одна кисть. Видите, какого размера, да? И попробуйте. Это черри, Он чистый абсолютно, можете кушать с куста, у меня внук кушает. Кадиты Зӕлинӕйы цӕхӕрадоны ма зайы дидинджыты ӕртын хуызы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Сӕ фылдӕр хай сылгоймаг уӕй фӕкӕны. Зӕгъӕм, черри помидортӕ та ныууадзы йӕхицӕн. Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм хъӕуы уӕлдай зылд. Помимо того, что Дидинджыты ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн хъацӕнтӕ, зӕгъӕм, фосфор йӕ бынтӕн, стӕй азот йӕ сыфтӕн, стӕй калий, цӕмӕй дидинӕг ракалой. Сылгоймагмӕ ис хъӕрмуӕттӕ дӕр, зӕххы куыст кӕнын райдыдта ӕхсӕз азы размӕ. Уӕд ӕм ӕрмӕст дыууӕ хъӕрмуаты уыд, ныр ын сты фондз. Рӕзы йӕм базилик ӕмӕ руккола дӕр. Цӕгат Ирыстоны дуканитӕ ӕмӕ базартӕ дзы ифтонг кӕны ӕрмӕст Зӕлинӕ. Конечно, вот эти вот листики, вот это все идет в салаты, в любимые. И вот это вот у нас базилик гвоздичный, из которого делают сейчас песто. Он очень ароматный. Сӕрды сын цӕттӕ кӕнынц хъацӕнтӕ. Хус къалиутӕ басӕндынц сӕрмагонд кусӕнгарзы руаджы. Цы буаргъӕд дзы рауайы, уый хонынц мульча. Йӕ руаджы зӕхх хус нӕ кӕны. Цалдӕр азы размӕ ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй Зӕлинӕйы цӕхӕрадон хъыгдӕрд баййӕфта. Бирӕ рӕстӕг бахъуыд йе сног кӕнынӕн. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕхмӕ хъӕуы ӕрвылбон зилын. У меня уходит все. Мӕ рӕстӕгы хӕстӕй бахардз кӕнын зӕххимӕ куыстыл. Бӕргӕ суткӕйы дыууын фондз сахаты куы уаид, уый мӕ тынг фӕнды. Йӕ фӕллойы хатдзӕгтӕ рӕсугъд дидинджытӕ ӕмӕ хӕрзад халсартӕ ӕмӕ дыргъты хуызы куы фены Зӕлинӕ, уӕд ӕй уымӕй хуыздӕр хӕрзиуӕг нӕ хъӕуы. Хуасдзауты Алинӕ, Дана Малышева, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.